Mi fambul dɛn, mi na Mohammed Kamarainba Mansaray. Tide na Mɔnde, December the 24, 2018. A gɛt a ripɔt. Mi atɛnshɔn dɔn drawn to a ripɔt we a renowned journalist, Saliu Tijan Jalloh. On this report, the Ministry of Finance and the Central Bank, dɛn apruv mɔni we na 1 billion 500 million leones to President Julius Maada Bio fɔ di Krismas, fɔ in ɔlide. At a time, mi fambul dɛn, we di average Sierra Leoneans dɛn nɔ ebul gɛt one decent meal a day. This is pathetic. This is disgusting. This is sickening. Sɔm kin de, a kin jɔs want bi kwayɛt. Bɔt we a de si ripɔt lɛk dis, mi blɔd na mi bɔdi, i de bɔyl. Mi at, i de rage. Bikɔs nɔto dis Sierra Leone a want si. Nɔto dis a de ɛkspɛkt frɔm wi lida. At this time, di prɛsidɛnt bin klem, i go intanashɔnal ɛn nashɔnal midia. I se in inherit, i mit ikɔnɔmi we wɔst frɔm we wi gɛt indipɛndɛnt. I nɔ wan de si ikɔnɔmi we wɔst lɛk dis. 8 mɔnt to in prɛsidɛnsi, wi gɛt inɔf mɔni fɔ we di prɛsidɛnt dɛn fɔ go gi am fɔ in yon pasɔnal Krismas. 1 billion 500 million leones. In US dɔla, na klos to 200,000 US dollars. Close to that. You know, this is a shame. If this have to be anything to go by, Mr. President, you really, really dɔn fel di pipul dɛn fɔ risiv dis kayn amawnt ɔf mɔni frɔm dis ripɔt we mi dɔn si, fɔ go jɔs spɛn yu Krismas. It's sad. It's sad. It's extremely sad, Mr. President. For goodness sake, na fɔ de tink at times bifo yu ivin de se mek a du tin dɛn lɛk dis at this time. Wi nɔ gɛt mɔni, mi fambul dɛn, bɔt di prɛsidɛnt, i yuz ova 9 billion egen not too long ago, we na ova $1 million. I go mek in yon prayvet rod, i drayv na in os na Juba. And in about 2 months or so again, dɛn jɔs de lavish di mɔni we fellow Sierra Leoneans dɛn de sɔfa. Mi nɔ go relent fɔ de tɛl una wetin de go ɔn. A nɔ go relent fɔ sakrifays mi layf, mi ɛvritin fɔ dis kɔntri. I love Sierra Leone, ɛn a bin dɔn de tɛl una, afta God, I worship this country. Fɔ si di prɛsidɛnt, according to this report, dɛn gi am 1 billion 500 million leones, we na klos to 200,000 US dɔla fɔ in Krismas. Dis, I just, you know, I can't, I just go lɛf dis mɛsej fɔ naw. And I wish una all, may God kip una sef wherever yu de. May God kɔntinyu fɔ blɛs dis wi kɔntri. Egen, mi na Mohammed Kamarainba Mansaray. So, Mr. Kamarainba, in as much as yu dɔn kam na Salon, di kwɛstyɔn we a wan aks yu fɔs, aw yu si di kɔntri? Mi brɔda, di kɔntri i tranga. Di kɔntri i tranga. We a de tɔk to yu so, up to about 2 hours ago, a bin de na wan program, a go na wɛdin. Yu no, pipul dɛn de kɔmplen, de humble. Yu no, Disɛmba bifo wi de si at least Krismas, pipul dɛn de gɛt gladness, dɛn de si sɔm kayn of aura of sɔm kayn of celebrities ɛn celebration de go ɔn. Bɔt dis Krismas na one of the most dry Christmas mi dɔn si na dis kɔntri for a long, long time. Ɛn di we di kɔntri de go socially, i nɔ gud. Di we di kɔntri de go politically, i nɔ gud. Ɛn di we i de go into good governance, we na una de kɔba da program fɔ naw postmortem, i nɔ gud at ɔl. So, in as much as the economy de in the ruins, I remember we mi bin de rɔn fɔ prɛsidɛnt ɛn Julius Maada Bio, Samura Kamara, and the other ones dɛm, wi ɔl bin se wi gɛt plans fɔ kam bɛtɛ dis kɔntri more than aw di kɔntri bin de. Ɛn a sɔng bin de we pɔpyula, "Tolongbo nɔ de sidɔm ya, angri bɔku o, Tolongbo nɔ de sidɔm ya." Ɛn naw di angri dɔn, paopa dɔn sidɔm, ɛn di angri de kil pipul dɛm. Yu no, di angri de mek pipul dɛm de kres. Di angri de mek pipul dɛm, I mean, dɛn de stav. So it's just bad. 9 months, almost 9 months, we President Julius Maada Bio bin fortunate fɔ win di ilɛkshɔn we wi ɔl bin kɔntɛst, but there's nothing better to offer as of yet. Yɛ, ɛn Mista Kamarainba, yu de se di kɔntri socially i nɔ gud, politically i nɔ gud. Naw, yu dɔn de sing wan pɔpyula sing we de se, "Angri bɔku, Tolongbo nɔ de sidɔm ya." Naw, yu dɔn yɛri bɔt di Commission of Inquiry? Yɛs, a de fala am keenly. As much as we a favour fɔ lɛ wi fɛt kɔrɔpshɔn na dis kɔntri, bɔt di we dis prɛsidɛnt ɛn dis gɔvmɛnt de du am, a kɔndɛm am outright. Nɔto di rayt we fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. As una kin recall, almost ɔl di listener we de lisin to mi dis nɛt, dɛn go attest we wi bin gɛt wi dibet. A bin mɛnshɔn in front of the all. A se una ɔl we de, ɛn na mi na di onli wan we an klin. Na mi na di onli wan we nɔ kɔrɔpt na dis kɔntri. Na mi na di onli wan we nɔ tif na dis kɔntri. Na mi na di onli wan pan ɔl we de na dis stej ya we nɔ wan de tɔch ivin di kɔntri mɔni. Ɛn na mi na di bak, di onli wan we bin diklia in asɛt publicly. Di rizin a de drɔ pipul atɛnshɔn, we yu de bigin fɛt kɔrɔpshɔn, yu de fɛt kɔrɔpshɔn fɔs on you yourself as a leader or flag bearer or whatever, trying to be a president. Yu fɔ sho pipul dɛn se, "I'm different." Na dis a gɛt. Wi nɔ nid commission of inquiry if wi bin dɔn de no pipul dɛn asɛt dɛn bifo dɛn kam na pawa. Ɛn we dɛn openly diklia am, ɛn we dɛn lɛf na pawa bak, dɛn openly diklia se, "Na dis mi dɔn gɛt o, we a dɔn de in ɔfis." Bikɔs wi go klia, yu salari nɔ mach wetin yu gɛt. Wi gɛt anti-corruption. Wi fɔ ɛmpawa dɛn mɔ, gɛt mɔ investigation dɛn, mek dɛn go afta those people. Dat na wan. Tu, if yu wan du di inquiry, i fɔ kɔba nɔt jɔs 2007. I fɔ go way back to 1996, we SLPP gɔvmɛnt bin dɔn gɛt tu tam of ɔfis ɔnda di late President Ahmed Tejan Kabbah. Dɛn yu kam bak to President Ernest Bai Koroma, tu tam of ɔfis. Yu kam bak du dis commission of inquiry. Dɛn yu go no se it's not a witch hunt. Yu go no se it's not just an ego fɔ boost, fɔ tray fɔ pɔnch, yu no, yu opponent dɛn. Ɛn yu go rili mek shɔ se di ol wɔl, ivin wi ɔl go no as leaders, se, oke, yu siriɔs bɔt running. Bɔt yu nɔ go jɔs kam, yu kam pinpoint an opposition we bin dɔn, a ruling gɔvmɛnt we bin dɔn de na pawa, ɛn yu wan kam du commission or whatever yu wan du wit dɛn, ɛn dɛn lɛ jɔs se yu kam lɔs 2023, lɛ jɔs assume bak se dɛn win di ol tin. I mean, wi kɔntri go de in a point we sɔntɛm dɛn di prɛsidɛnt nɔ go wan lɛf. I go se, if a lɛf, mi nɔ secure, mi pipul arawnd mi nɔ secure, ɛn wi nɔ nid da democracy de. Yu no, yu si wetin de apin na Ghana, yu si wetin de apin na Nigeria. Buhari bin inherit one of the worst corruptive government. Bɔt i nɔ mek a commission of inquiry arɛst ɛnibɔdi. Jonathan Goodluck, i mek am, i de go arawnd, i de du in jɔb. Yu no, yu gɛt a difrɛn we Wi gɛt ɔlrɛdi an institution we Palimɛnt dɔn put in ples fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. We na di ACC. Rayt naw, di ACC. Ɛmpawa am. Yɛs. Mi brɔda, luk di mɔni dɛn de kam pe dɛn fɔrin jɔj dɛn ya, bikɔs wetin kin disgɔst mi na Salon, wan wi lida dɛn de fil se fɔrina dɛn bɛtɛ pas Sierra Leonean. Wetin kin mek a fil fɔ tro ɔp, wan wi lida dɛn de fil se fɔrina bɛtɛ pas wi kɔntri, wi Sierra Leoneans dɛn. So dɛn de kam pe dɛn $10,000 ɛvri mɔnt, which is about 86 million leones every month. Each justice, we na tri dɛn wan briŋ kam awt, na 86 million leones. Na in dɛn de kam pe ich wan ɛvri mɔnt fɔ mebi 6 mɔnt ɔ 1 ia, I don't know. Ɛn dɛn dis gɔvmɛnt we se dɛn nɔ gɛt mɔni o, jɔs fɔ dis kɔmishɔn inkwayri, dɛn dɔn put 6 biliɔn leones on the side fɔ pe di staf dɛn, fɔ pe dɛn jɔj dɛn ya, fɔ jɔs du. So mɛmba, dɛn se dɛn nɔ gɛt mɔni, bɔt pipul dɛn de sɔfa rayt naw. Yut dɛn de we want jɔb dɛm, da 6 miliɔn leones de, i de gi plɛnti jɔb dɛn to sɔm yut dɛn fɔ at list da 1 ia de. Bɔt dɛn nɔ du am o. Dɛn se dɛn de kam fɛt wit dat kayn mɔni de. So to mi, a kɔndɛm am. That's not the right way. Ivin if yu wan yuz da 6 miliɔn, yu put am na di ACC, mek dɛn aya mɔ investigators dɛn, mek dɛn aya mɔ ɔda pipul dɛn fɔ trak, go afta, bikɔs na dɛn gɛt di mandet. Na dɛn gɛt, lɛk a ripit egen, di kɔnstityushɔn gi anti-kɔrɔpshɔn, di ACC. Dɛn gi dɛn ɔl di mandet fɔ go afta ɛvribɔdi, put am na kɔt, fɛn am gilti, jel am. Dɛn gi dɛn ɔl da rayt de. Way wi nɔ de yutilayz dɛn? Ɛn lɛk a bin se, if wi ɔl in di Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bifo 2023 jisnɔ naw, if i apin bi i lɔs ilɛkshɔn, bifo i go tru di sem prosɛs we i de put ɔda pipul dɛn so, i fɔ dɔn diklia in asɛt openly, lɛk we mi du. Dɛn, a biliv we i wan lɛf ɔfis egen, i diklia bak in asɛt. So wetin naw wi gɛt fɔ du? If wi no se Prɛsidɛnt Julius Maada Bio nɔ bin gɛt os, ɔ na wan os i bin gɛt, bɔt afta prɛsidɛnt naw i dɔn gɛt fayv os, dɛn anti-kɔrɔpshɔn go wan no aw yu manej gɛt di mɔni de fɔ bil dis os. Dɛn wi nɔ nid a commission of inquiry. Di anti-kɔrɔpshɔn go go pinpɔynt yu ɛn ol yu ɛn tray yu. Di intanashɔnal kɔmyuniti go ivin ɛp yu. Oke. So mi brɔda, wetin a de se ya is dis ol anti-kɔrɔpshɔn commission of inquiry, we yu aks, i de in a poor taste fɔ naw. As much as mi, una no naw, ɛvribɔdi in dis kɔntri no se I'm against corruption, ɛn una no naw, ivin we a bin de ɛkspoz kɔrɔpshɔn na dis kɔntri ya, di bɔsis, una ɔl no. Ɛvribɔdi, na mi bin de ɛkspoz dɛn. But at the same time, there's a thin line aw yu fɔ wok we yu kam into governance ɛn aw fɔ yunayt dis kɔntri, fɔ lɛ wi tek dis kɔntri in a better level. Bɔt fɔ naw, di we dɛn de du am, a de tɛl yu dis, i nɔ go sit wɛl na fɔ di kɔntri, ɛn a nɔ wan lɛ wi go bak to usay wi dɔn kɔmɔt years, years ago. There's a whole department for that, di mɔni dɛn and all of that, i nɔ de sit wɛl fɔ dis kɔntri. Oke, naw di chiaman fɔ di ADP, Mohamed Kamarainba, ɛn i bin de mek am klia se at this time wi nɔ nid commission of inquiry. And according to him, ivin di jɔj dɛn we de kam pe di 3,000 United States dollars, 10,000. Yɛ, $10,000, ɛn wi fɔ dɔn yuz Sierra Leoneans dɛn, wi gɛt qualified judges dɛn na ya. In fact, dɛn fɔ dɔn yuz dɛn. That as per local content. Nɔto so? Yɛs. 86 million leones for each foreign judge. And including di vehicles dɛn we dɛn gɛt fɔ yuz. Vehicle ɛn os fɔ fri fri. Oke. So naw, na dat di chiaman de se. So naw, chiaman, naw yu dɔn luk sɔm ɔf di pipul dɛn, but social media is not official. We dɛn dɔn se na di fɔs 50 we dɛn gɛt fɔ kɔl fɔs, fɔs bach, fɔs 50. So a nɔ no if na tru, yusɛf dɔn gɛt dat. Yɛ, a dɔn du a research on that. A nɔ fil se na tru. Oke. Mek i gi pipul dɛn very credible news. Oke. A tink na jɔs sɔmbɔdi wit ambishɔn jɔs rayt am. Oke. Bɔt di Commission of Inquiry nɔ kɔmɔt frɔm dɛn. Do dɛn ɔl, ɔlmos dɛn ɔl we dɛn nem de de, absolutely dɛn go fes di Commission of Inquiry. Bɔt i nɔ kɔmɔt frɔm di original source we i sɔpoz fɔ kɔmɔt. A luk into am deeply. I nɔ kɔmɔt. A du mi investigation. I nɔ kɔmɔt frɔm de. Way, so, Chairman, way yu want dis Commission of Inquiry fɔ kam ɔp bak ɔ fɔ bak ɔp frɔm 2006? Frɔm 1996. Di rizin is, wɛn yu want, bikɔs kɔrɔpshɔn na kansa na dis kɔntri. Ɛn na in dɔn mek wi po usay wi de so. Wetin min fɔ 50,000 pipul dɛn, na in wan minista de tek. Wetin min fɔ 100,000 pipul dɛn, na in wan dɛpyuti minista ɔ ambasada de tek, na in wan dayrɛktɔ de tek. So dis, we a de tɛl yu so, fɔ yias, nɔto jɔs 2007 na in kɔrɔpshɔn bigin. Wi dɔn gɛt kɔrɔpshɔn frɔm indipɛndɛns. Bɔt wi mɔdan dimɔkrasi, we wi bin gɛt 1991 kɔnstityushɔn, we di ku kam, we Strasser dɛn bin kam ovatro 1992, naw wi kam gɛt mɔlti-pati ilɛkshɔn 96 egen. So just for the sake of it, wi go bak to 96. Wɛn yu du am, i go sho se, because there's a lot of corrupt officials dɛn we bin wok 1996 to 2007 ɔnda Tejan Kabbah, we rayt naw dɛn stil ol ministerial positions dɛn, we wi ɔl no, if dɛn go luk tru dɛn savisis we dɛn bin sav dis neshɔn, dɛn go ol dɛn tru kɔrɔpshɔn, ɛn dɛn nɔ fit fɔ bi minista dɛn, ambasada dɛn, ɔ ɛni pozishɔn naw. So na in mek fɔ lɛ wi go bak to 1990. If yu rili, rili, Prɛsidɛnt Julius Maada Bio siriɔs fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, if yu dɔn go de bak, dɛn sɔm ɔf dɛn pipul de ya, i go ɛp insɛf fɔ gɔvan. Sɔm ɔf dɛn ɔfisas de ya we i dɔn gi pozishɔn, i go se, "A kam de fɔ kam fɛt dis kɔrɔpshɔn. Bɔt a nɔ jɔs mek dɛn fil se na APC a wan go pinpɔynt." I fɔ stat wit mi yon pati bak. So frɔm 1996, wi de gɛt ɔl di gɔvmɛnt ɔfisas we bin de wok, wi de kam rivyu dis, wi si wetin de go ɔn. So those are the kind of things a de tray fɔ tɛl yu fɔ lɛ wi go bak. Di wan gud tin we a wan tɛl fɛlo Sierra Leoneans dɛn, yu si, gɔvmɛnt, yu no, gɔvmɛnt nɔ tan lɛk wɛn yu de go du biznɛs, we dɛn gi yu ed mɔni, ɛn dɛn da ed mɔni de, yu bigin gɛt prɔfit, yu kip am. Nɔto so gɔvmɛnt de rɔn. Aw gɔvmɛnt de rɔn? Lɛ a gi pipul ɛn ɛgzampul. Ɛvri singul de, wi de gɛt mɔni we as a kɔntri wi de jɛnaret. Na billions of billions of billions leones ɛvri in kabinɛt ɛn in gɔvmɛnt. Na dɛn de disayd wetin fɔ du wit dis mɔni. Una mɛmba, dɛn gi mɔni ɛvri de. Dɛn se, "Wi want gud skul wit dis mɔni. Wi want gud rod. Wi want wata. Wi want layt. Wi want skuls. Wi want ɔspituls." Na da mɔni de wi de gi prɛsidɛnt ɛn gɔvmɛnt ɛvri de. So di ɛsɛns we dɛn gi yu da mɔni de, if yu kip am, yu nɔ provayd da layt, da skul, da gud ɛlt kia, da dis, dat, yu de fel. Bikɔs dɛn gi yu di mɔni fɔ provayd savisis to di pipul. Ivin dɛn ministas we yu de si so, dɛn apɔyntmɛnt dɛn ɔl, dɛn put dɛn fɔ mek dɛn provayd savisis to di pipul. So if dɛn nɔ provayd savisis to di pipul wit di mɔni dɛn we dɛn gi dɛn, rayt naw, di prɛsidɛnt alon, wi de spɛn biliɔns ɛvri mɔnt frɔm in motoka dɛn we i de drayv to in ɛvritin. Ɔl wi want am fɔ lɛ i provayd savisis to di pipul. So if yu nɔ du am wit di mɔni dɛn, i sad. Luk, lɛ a gi una wan ɛgzampul wetin Prɛsidɛnt Julius Maada Bio du, we rili, rili disheartening, we rili, rili, to mi pat, it was really not the good timing fɔ mek a prɛsidɛnt du dat. In yon drayv, na Mina Drive na Juba, nɔ fa frɔm usay a de. Di prɛsidɛnt, at this time, i go spɛn ova 9 biliɔn leones, ova $1 miliɔn. Lɛ a ripit egen. Ova 9 biliɔn leones, ova 1 miliɔn US dollars. Na in di prɛsidɛnt dɔn go tek na wi yon mɔni, wi yon kɔntri mɔni, fɔ kam mek da in yon drayv usay in os de na Juba. Can you imagine? Wi gɛt plɛnti, wetin da mɔni de go du dɛn tin dɛn ya? Wi gɛt ivin rod sɛf, na rod dɛn wan mek. Wi gɛt ɔda rod dɛn we na da drayv na jɔs a drayv to am. Wɛl, Ɔnɔrebul Chiaman, dɛn go se da wan de bak na rod. Na rod di prɛsidɛnt du. Nɔ. Wɛl, as a lida, yu fɔ bi a savant. Yu du am las. Go gi di pipul dɛn fɔs we gɛt mɔltipul rod dɛn na dis kɔntri we nid fɔ fiks. Da 9 biliɔn leones de, we na ova $1 miliɔn, i go du a lot of tins dɛn. Yu bi las, for goodness sake. Yu gɛt a lɔj we prɛsidɛnt de lɔj de. Di rod fayn fɔ go de. Dis na yu yon pasɔnal os. Way yu de go tek wi kɔntri mɔni lɛs dan 6 mɔnt we yu jɔs kam na pawa? Yu kam du dis. Yu no, mek a tɛl yu wan ɛgzampul. A no se Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma nɔ de egen na pawa. Bɔt a bin de kritisayz am at wan pɔynt. In rod, Femi Turnah Road. A bin de kam na redio. A se, "Mr. President," a se, "and it's by Koroma River in front of yours." Of course, wi bin de gɛt yu monologue on that side. Yɛs, a bin want am de na monologue a gɛt am. Of course. Yu nɔ go biliv, yu no, as political leaders, di kɔnstityushɔn, lɛk President Julius Maada Bio, sɔm apɔyntmɛnt dɛn we i de du, pas i kɔl wi. I go kɔnsɔlt wit wi bifo i apɔynt. Lɛk ɛnitɛm dɛn wan apɔynt NEC kɔmishɔnas, pas wi gɛt fɔ go de. So satin pozishɔn de, pas wi gɛt fɔ go. So dɛn bin gɛt fɔ go, ɛn bay Koroma, fɔma prɛsidɛnt bin de gɛt tu kɔmishɔnas dɛn, invayt wi. We i invayt wi, wi go de ɛn i kɔnsɔlt wit wi. Da tɛm de na Kɔmishɔna French wit wan Kɔmishɔna Lahan. We wi dɔn dɔn, na in Prɛsidɛnt Koroma, i se, "O lida," i se, "Lida, sidɔm, sidɔm, sidɔm." Na a sidɔm. Na in i se, "I don listen to you." A nɔ bin no se i bin de fala mi. Na a se, "Oke, sa." Na in i se, "Yu de tɔk bɔt da mi rod. Da rod na frɔnt ɔnda mi os." I se, "Yu no wetin mek a nɔ want mek a et?" I se, "I go bi bad nem. A want di ia we a de kɔmɔt, mek i bi di las rod we dɛn de mek. Bɔt lɛ a bigin mek ɔda rod dɛn fɔs. Mi yon rod, mek i bi di las wan." Na a se, "Oke, naw i mek sɛns." Bikɔs, ɛn i du am. Di vɛri fyu mɔnt we i wan lɛf, na di tɛm i kam mek Fermin Town rod. So na dat Prɛsidɛnt Maada Bio, a nɔ tɔk se nɔ du yu rod. Bɔt at lis wet 6 mɔnt ɔ 1 ia to yu 5 ia tam ɔf ɔfis. Bɔt nɔt 6 mɔnt, yu de go spɛn dɛn kayn mɔni de, belebele mɔni de ya, plɛnti mɔni lɛk dat, fɔ kam mek yu yon pasɔnal rod. That alone na a failure, ɛn a bin kɔndɛm di prɛsidɛnt abawt it, ɛn i nɔ sit wɛl wit mi at ɔl.